Comenzamos un nuevo video de Gamer Todo, chicos. Yo estoy muy emocionado porque vamos a ver todos estos robots. Un mapa esto. Y pues vamos a tener estos robots y al final vamos a ver si el jefe derrota a una nave en una carrera de robots. Un robot jefe versus una navecita. Mira, aquí está. Bueno, chicos, empecemos. Y bueno, chicos, aquí tenemos el verde normal, el azul ardiente, el rojo insane. Bueno, aquí están estas letras. Slime Block Robots. Slime Block Robots. In my... Bueno, pues ahí está este mapa. Está muy bueno. Hola, tren. Oh my god, ¿qué pasó? Que descargué algo de tren. Bueno, pues comencemos con el video. Y bueno, chicos, no sé por qué yo no sé el otro aquí, ya no lo hice. Y pues, chicos, vamos a encender el primero, que sería este robot Colossus. Y pues cuando diga Cop King, aquí lo tenemos que encender. En este lugar tenemos que encenderlo, ¿no? Ahí está. Aunque parezca que tenga TNT, no lanza bomba. Bueno, creo que sí. Oh, no lo he atinado. Listo. Ya lo lanzó. Oh no. Tenemos... Bueno, sigue caminando. Bueno, chicos, este robot estalló. Y ahora sí, el siguiente robot Colossus, donde dice Cop King. Donde dice Cop King. Aquí está, aquí está. ¿Dónde está? Está. Ah. ¿Qué? ¿Dónde se enciende? Ah, de aquí. Listo. Quiero que maten un tren. Está. Qué ruido. En serio, qué ruidoso.
Ahora sí, sigue este que no sé qué es. Tal vez un... Corre, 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 corre. Bueno, este lo puedo montar, pero ya adentro. ¡Oh! Bueno, este me explico mucho. Pero después de este sigue otro y después de ese sigue el Colossus Jefe. Este es un bombardero. Bueno, este es bombardero. Bueno, sigamos con el otro. Ahora sí, chicos, vayamos con el araña. Ay. No.
para doble. Ahora sí, chicos, vamos a ver quién gana de una pequeña navecita o un robotzote jefe Colossus. ¿Qué ha pasado aquí? Ahora sí, chicos, vamos a empezar con la épica carrera. Con la nave. Creo que el robot ya mató a la nave con sus TNT o con sus bolas de fuego. No puede ser, el robot se ha matado y la nave ha ganado. Y bueno, chicos, espero que les haya gustado mucho este video y pues el premio de la nave es hacer la despedida en ella. Y pues chicos, como les dije, que les haya gustado mucho este video y bye, super bye por siempre.